Kuba tugwesomia amange onyara kuba kwakurigeria amarwire unabotambeli tukulierera nigo tubwate omunyagitari tukurwa ase clinic ya Tenacious Dr. Musumari litukulierera ntuchikonyara kuba tukwimanya amange kuri ndio tutarasuka mutu tiganda mwali bageri galia bene aranyara kuba kagoteyo mwanchi umurigeria na kyakorukwa na boranyero nyali kuba kagochenjia elieta. Karibu sana daktari. Biyamana Frida kwa kire byawanchwa bali motoligerete na abarendia se program ya rero kwa Mutondi Musumari asokwegera waito kurwa Tenacious Herbal College na Tenacious Herbal Clinic. Ubiyake gima omwanchi umuriari tukulia rero nintete tuchikurigeria oburwire bwa arthritis kuri ndio tutaraika ororoge ndia gutubwata asiense mochiche mitandao asiense mocha Facebook na bagotonyara gwitira Ndizi TV News na bago chinse mocha YouTube na bagotonyara gwitira Ndizi TV News na bago asiense mocha website na bagotonyara www.ndizitv.or.ke yongo kwirali bageri galia bene onye kubwate ibuliri ndio nsigo chaso munyagitari tukulia rero na bagotutumira ujumbe yao gwetera SMS ase nambe yiregabo ase screen yao kuri tutaraso asoborere bwa arthritis daktari ndete ora kolera topic nere tuatigere nchera ndete ora kolera pimples otate pimples na kitokonyara kwa watu pimples asobo sibaito. Okay. Mbia mono mwanchwa mwanende na manyero basindi bura naika okwana na inde ntaragenda mono naliko baletera maiga kurwa se kambi ya nyanchwa kambi ya nyanchwa na igenderete babakwaniribuya nande nabareganiri asoko bwatera na asoko musasi monene asendo yo mubwa bakwani ase wikiyeye Bona Frida twakwanire mono igoro ya skin diseases amarwaire yengozi twabere tugukwana igoro yo kweyagia twabere tugukwana igoro ya nyoro twabere tugukwana igoro ya dandruffs yani ngozi mago chakorwa so mutwe twabere tugukwana igoro ya nyoro ayonsi ntwaya kwanira asobogare Frida nomo ligererio ito ono nadego chokwana aseri bolia abaminto babolia igoro ya pimples yani obosio na bwakonyora borengenchogete bosebo bwate some marks bosebo pimples bonne bitono trabiro bono abande bale babolinga what are the remedies as a natural therapy gose ko Tenacious Herbal College ngakitokwegere buno yo mubwa abalimu as a college yeyo bono nalicho koletere remedy nke kera twara kwaneri igoro ya skin tele twale ko arthritis totigasinga nchoko boli okuwachete na atakante benge remedy ya korosio bosio gose ku eliminate pimples igere ngiya na ende nke kero ko bwatia mashariti one goika onywe a lot of juices juices chigo cleanse go say amatunda rosiri go say herbs chirosiri elinde chigo cleanse the system by the way karo kwa nyole chi juice chiga biya igo chigo konya ku eliminate toxins yani nabora nyoro bochafu bole as a system bogotema ku eliminate wetera as a soft a part of the skin which is of course the face bono akero ku eliminate chindagera bune chibwata mafuta mange ekero ko eliminate ebintu bune bigato gwakabibwata mafuta mange to gwakachindagera oise ko birusio rase diet yao nendagere bwata mafuta mange go karangu na mafuta mange o eliminate na mafuta ya to gwakachindagera twalia in fact it will be so okay actually bunango kwa na iga bande bali to discuss ile nabo gosenegeirie ba correspond bate abakumbe it was a simple remedy abantu banyasaye bagwenire now nabora nyore obosio bwate some marks what you do activated charcoal nara kwa nigore activated charcoal sana so onta itakolete remedy ko activated charcoal yani go se pod elia rosiri biya ya charcoal eyo of course to ko rosia Tenacious Herbal Clinic onye ko nyatagete na boko genda jogo ale Tenacious Clinic abako nyore rosiri biya sana to good standard bono ole activated charcoal onye burukani ya machi make elitoe ekero ya litoire activated charcoal ekero monto go chikorara onye akobosio all right osigikelio onye ome eturate boko mo osigikelio zobosio so ekero go osigikelio konyebeka ina ntobosio bogima o apply for even 3 to 4 days
actually activated charcoal nebwate chinguru chyo eliminate chyo kungusa toxins goso obochafu buli in the system ekero okweyaka gokungusa obochafu bulia and then skin yagendera koba smooth na pimples cha disappear gwakwanire so konywa chi juice kendo mwancho mulia na tete komanya juice chire chichi good. So juices tiganta banga amatunda aba mange asokoria lakini juice natakanda ete asaba ligereri baito na bategereri je juice inaranye kwane for some time juice ye igokorete carrot okay orete carrot orete cabbage okay orete okay natabire carrot a cabbage a beetroot a cabbage a carrot a beetroot oise ko blend goso ise ko rosi juice ye chi plant ye chi sato and of course it are food chi ise ko so asenda yao it is a very special juice it will cleanse a system very fast yes mia mono okay nabo montara bolinga kyoko nyo you can take 2 glasses morning onywe 2 glasses mogaso onyu 2 glasses morogoba it is equally food na ende it is a very good cleanser yani ego civil system omobero ababuya paka nonye pimples can disappear kendo mwancho mulie na bara boli okonywe ekera kwa kolde koragera osekera utaraharagira ambia wana Frida what you do juice ende yonse ngabune diet bune yeiga tolikonyeria monendagera usually igokonywa 30 minutes jidaike meronge tato kwa manyakoragera yes to jidaike meronge tato before meals only give space eso as digestive system eso as enzymes via ekero ya nywere ira system bono no liendagera ndekurumaiga there is no problem kero mwancho mulie na bara boli nchira nero rorora nyariko bakugutanga chi pimples asobosibo. Okay, tiganga apply na endenga amafuta nare okay nabore ya omontore ya kamafuta gete because normally we katwe ya kamafuta awonye kwa konyara mafuta naro ku ya ka cause reaction mbuyo eliminate this type of oil elinde bwe ya kamafuta ale soft na I try to say sometimes nabo montora abe kwa be ya kila mafuta gete gose chemicals gete chi react with your skin. Omanya konyora some black patches gose chi mark chire black iga as skin ngatebanga you can apply na boko be activated charcoal inata base na be eliminate na ndo apply omogaka plant iri na ranyegeire and then you apply kuna bona I said okoreta mafuta na tebe to kuberi avocado okay oberi avocado and then a cream kelikiaye na bogo apply as a black spot cream kelikiaye wake no noire gekorosia mafuta maya biyake gima omwanchi omulire abuna tagendete gusanga no munyagitali tokorwa ase e clinic ya Tenacious Herbal Clinic na bego Tenacious Herbal College korere tukolia rero ntwatebanga nigo togochikoligireri arthritis Kendo mwancho muliere na bara kumi arthritis simboro irekyo daktari na boko eresero mwancho muliere arthritis simboro ireke mono mwanchwa biye mona sengencho yo wancha koligereria tigandara appreciate abantu abange batebire Ndizi TV ya bakorera mangana maya kiara bakuigwa mangana kuna yakurwa Tenacious Herbal College Tenacious Herbal Clinic babire no mogoko manene Frida igo na akire management ingi mangambi ya mono asengencho mangana abantu banya sai bakonyora Bona suburere bwa arthritis na bunataka nkwa na seri tukolia rero abantu abange babere bagutwara uburuirobo ntayete ko ba honest no embono buna na chaiga ekero narenga segali momo ngwano ngakire simi ogoteba na agenda akaru agapimwa akanyora obwatuburere bwa arthritis ase joint yokugoronse igabimbete na enda bwata a lot of pain so arthritis ninki arthritis no burwaire umuntu akurwara chi joint echiga nabo chiko bachinkongu agusunyukolinga agusunyukole mirimo ya kawaida nabera abase byara Frida sebyale biga umuntu agusunyukorambora osunyukolinga okay gosunyukole mirimo ya kawaida nabo konyora chi joint chindega iga gosasa maru goseigora se hips okay go sense asogotachira korwe science chicho intechiri cyo kugorokoruze okay aiga sokobeke bikoro to bieka so ankle joints so gabu okonyora Frida amonta gutwara a lot of pain
especially ekero obokendu bore obonge igagutwara a lot of pain. So saa zingine osinyugotara, saa zingine chijoint echo chikolok, na ende saa zingine echinde igakobimba kwara na macha atole tororo. So chijoint akoiguna ndo okoyia, okay? Akobuna oli okoyia ogosamba saa zingine no kunaiga ogwoko umuriro. So most of the time igo monto yabwate mechano ataliko nyara gusuka ataliko nyara kole mirimo ya kawaida. Una kegimo mwancho muri buna ko igure oborere bwa arthritis anene mono ebugo chibwa affect chi joints. Igali asa maru ase na kerokende na bego affect aso mogongo. Asomogongo Frida, omatomogongo no bwate ji joint. So gaiga asomogongo na arasi ji joint jiri of course ngoshire bukwana kidogo. Egetamba nkero. Ente benge egetamba. Se luge nyororo. Egetamba ikeiga kiyako gara ji joint echiga chiko nyara go tan na ende chi joint echiga chianyora amafuta ekelisi ntumye luge nyororo chianyora ekelisi egetamba nkero ke bwate ekelisi bona kero chi joint chigwetana na ugwekumba go kogenda iga ekelisi kelige kumira ne chi joint chomogongo wakole mirimo yao ya kawaida. Lakini yakero tokonyore condition yeyi ya chire paka asomogongo chi joint chiri chomogongo chingabune spring echigo chia mafuta ali abora chiasa gutwara pain chiaso akolok igo monto twara pain enkali asomogongo. Yes. Abiyake gima omwanche muri buna tokendete gusanga no munyagitali to Dr. Musumari korwa ase Tenacious Herbal Clinic na bwa Tenacious Herbal College unagendete gukwanera oburire bwa arthritis korende nabo gotomali boliri yago wetera SMS ase nambe yurega bwa screen yago nabo gochinsemo chiche mitandao nabo gotonyara wetera Facebook ase Ndizi TV News Digital chinsemo cha YouTube nabo gotonyara wetera Ndizi TV News ase chinsemo cha website nabo gotonyara wetera www.ndizitv.or.ke Omancho muri etonya ka tugukwanira oburire bwa arthritis obumburo ire kyobo korende aina nchiroro cy'oburire bwa arthritis korere sirango muancho muri ire cyina cy'oburire bwa arthritis nchire cyeke neti nyinge chire tutikabona ndo usinjiko chibeka sekebusi kera bangana ya mage research chikolire igo chire chege songo researchers lakini abotote bakobeka sekebusi ntaito kwanira obotangani sense meyo ndakwanira ngatatu asiri tukolia rero ntobate osteoarthritis nekero buroiro boiga bogocha waika asama uga matambe. Okay? It affects the long bones. The joints of the long bones. Asiji joint echiga cha muga ya matamba kumirana. Okay? Egetamba nkero na teba ke kutwale kerisi ororo. Bono ekero buroiro boiga bwa toriro ororo igokonyora nga ase joint area libaga kange getamba kiriyo liria. There is a type of liyo kangoli baga liarwa mafuta igoli kwendra kulemoka. Okay? Ekero lia gendre kulemoka liaba like a pit goselia sabuka goselia ruoropi bono komanya konyora ase joint kuna bono liuga lia magoko kwanyora kero monto agotaka gotan gosekorambura okoboko gosamaru kwanyora ali joint eli bono teyo. Okay, kwanyora ija maugali ga kumirana atali konyara gotan kwanyora monto bono utwalire shida bune inateba as long bones omonto utwale shida unanaika oteba aso gonchoro koboko kwaye aso kurambura aso kole mirimo ya kawaida na endo bimba. Okay, na bako bimbo maite bakarre kananga na macha koleteki arororo. There's a lot of tenderness unana kwana. So osteoarthritis ige affect the long bones. Omonto twara conditions bune chinata the long bones na bechira becho achi magoko gosasa magoro. Yes. Kero kende omwancho muligere natete komanya oborire mboro obwa arthritis bokolia abana gochakira emyaka 15 nomo gocha inse. Kero kende kero bwanyorira omonto yoiga ngobwe kana bole no yobwate emyaka 15 nomo gochigoro
Okay, tigante banga especially nda cha kira asabanta banene. Asabanta banene. Na cha gotabanga most of these arthritis. Amorira manga go chaka arthritis go chakire miaka 40 go chigo. Okay? Amorira arthritis was at the joint go chakire miaka 40 go chigo. Kuna bono to tebe rheumatoid arthritis, osteoarthritis, it will affect abantu bange because of the lowered immunity and the pressure of work, we say the body weight. Okay? Kuna bono Frida, twiste watawekero montabu ate kilo. Mostly a weight ya correct as a hips. Iga ono itokora gazi gisi on the hips. Na ndiko nyora chikilo chia chiko rest. Chinyinge chiabo igo chigo tolera se asamaru amoneji joint chiga chia hips. So ekero montako na kogenda ase miake yo kwanyoranga there is a lot of pressure. Ase nseme yiga ya hips kwanyora there is a lot of pressure on the knees na ende pressure yiga nero yamanya gutrimboka yagenda ase ankle joints. Kwanyora monto yiga with the time because of age na the type of work agokora the way I want to say overworking is not also good. Mbiya gokora emirimo kawaida because ingo chitore kukwana nkiye go changia gokora emirimo excessively nero tilingia so natakante benga abantu abanene because the condition ya arthritis mostly affect abantu abanene naika kukwana so mbiya realize some conditions or just ase bunabono obesity nero naika kukwana na a diet yingo chikukwana shortly after that okay asa abana bake there are some conditions which can come naturally because of course imbarakoraga sinkongu it can come, it can affect their joints, can affect their knees, can affect kusabana bali bago develop abakonyara ba develop ile shida ya bones development of joints and the bones eyinda atebenga it's good for confirmation kero kwa nyoro mwana bate shida bune iyo ya maru gose ya magoko gose development of bones gose neck kara gose nyugo buya ntata watanga abana below 12 years and below it should be a medical confirmation. All right? Because in there is a developmental stages chumwana. Frida. Akonyara mauga tara yes. konga. Ekero konyara mauga ya kongire tinta tukwana over the screen today this is how we should handle a condition ya abana abake. Eronta teko rest ntavenga ki it should be a medical confirmation. Because normally we come bones to develop we come mauga develop on your retardation error be ever confirmed what type of effect what type of infection nkikialta omwana yigatatwara normal development of bones and joints yes obiyake gima omwanchi muri abuna togendete gosangana Dr. Musumali korwa ase ekliniki ya Tenacious Herbal clinic na bago Tenacious Herbal college na bago totomera liboli lyao gwetera SMS ase nambere gabwa se screen yao kuri litukolya rero ningo togendete gosanganere asitogokwanira oborwire bwa arthritis onyare kwabaga kwerera oborwire bwa arthritis mborwire kyobo na aina ya oborwire obo ase emibere yaito korende ndaite amanye mwanchi omurigereria ngiye gochikialeta oborwire bwa bwa arthritis good Frida naga ni menta keigo before I go to assess me yende ntubwata abantu bakobimba korwe ebisanyinse all right asoko gorogalia kwanyoro bimbire kiale keiga kenene kwanyore byanda binde bya bimbire byagera no kobimba kwagenderera pakase ankle tmate vitalenge gabo so kwanyoranga a condition ya baire umuntu asunyikobeke bikoroto umuntu asunyikobeka no ene slippers a condition itokoroka gout egochia concentrate on the toes so ne inerororo ekoba determined gusekogera yacha as one of the arthritis condition nere gota because of the conditions echinde chi gochikonyara koeresa the causes of arthritis ono arthritis
because into tukwanra alafu manye ku remedies kidogo chiranyara konya because a psychology ito that is how we teach Frida because we tumanye condition tumanye signs and symptoms na ende natural remedies chirinya sabe kirororo of course nonye nto gochikora rero na kiye kugera ko invite na kiye kugera ngotebanga a psychology ito Frida because naye na bondo chora be one of the students kiara wachire sana so a psychology ito of course because ikaiga inkwera satogo beat time because chidaika chile chinke lakini hata banga psychology ito ya Tenacious Herbal College egotoka Twin Towers aiga bosongo inkwera satore moro Frida chikombite chito nchiro togotwara more research on it to confirm on a research on what other people have done na inde tuegeria na inde twa remedies na inde twagenda twatarira abantu bande twa recondition yebunere na bande twabagwenya guseba cha clinic for treatment iyo na rata banga singi tutayiko ko kaba mangana yonsi asiri tukolia rero ni remedies na baini baitire bacha psychology basome all types of people ekyara abanyiri gochoma lingo ngokwana to lakini it is good aso gocha psychology na kwegera naliora imanyamange naliora ora imanyamange now inkige koreta inkige gochangia tindi watabanga piwa linkige gochangia gyoka lakini some behavior we see some diets we see some conditions of life ligochangia arthritis now nambeya mo Frida indagera tokoria goika always to amanyanga ndagera kitokoria because indagera omuntu okoria igagoso aso mubere yaso asamanyinga yaso achinya maime yaso emesme yaso aji joint ime na kigekora pakobongo so na kigekora twatabanga indagera enda yonsi omuntu akoria mbuya konyechunguza sana for example omuntu if we like taking meat it is confirmed nga omuntu okorie nyama enyama enyinge na bora nyeri bono lakini asobugi magete in life na bora nyore enyama ige especially nyama choma okay igontra kana ntoli nyama choma lakini onye gokonyeria onyeria seke wangekia a condition nelinga ki sometimes after life it means sometimes in life akere miake kuna gosuka ikere nyameria ne what some reaction chemical reaction akere go sambwa ne what acid uric acids and other chemicals chigo chichia form ekere kumira na enyamego sambu na fats chenya melia nko form chirada chemicals so ekere ebiga biko na goso asomo very with the time Frida igo bi to be accumulate asa maru na seji joint na sa manyinga itoime na se chinyama ime so after some time after nga kigete kwanyore ndagere to alekolia yarenge too much acidic ganta banga chindagera chira acidic chinyinge chiabo after sometimes in life ntata nga sedentary life tigaro tabenga nonye ko koragera biya asenga kiyeiga okoragera okuya Frida means kolia matunda amange koline chinyinge agutigambe clear from the beginning okoragera okuya means kolia matunda amange koline chinyini chirengaki chinyinge nkigekogera chindagire chiga chinde chikoba ba cooked chindagera chinde chigo karangwa amafuta aba amange tokoli nonye nebintu na mandazi go chapati iko na mafuta mengi na chinyini chi endagere go karangwa kabisa paka amafuta atawata yamanya kobekwa Frida with some time ekerego so as a system ya very confirmed that chindagere chiga chigo karangwa mono chire na mafuta amange amunogo samba we enyama esambire too much ego somo ntakoli enyama esambire too much ngo changia chiremono as a occurrence gosaso wapen wa arthritis asabanto as a joint ko affect the joint asoboge mabwa yes karakende omwanchu muriere na barabolinga anye korwa se family yane omuntu naro bwate arthritis nimbate chances chiri gorokonyora arthritis good it is very possible it is very possible because asobogima marwerande nara akonyora ali
tote base family una mono onye pressure blood pressure onye omongo ondo bwate blood pressure se family na begocha no onye ni chialsa onye ondo bwate shida chialsa se family na bachigo koraki na bachigocha so lakini hata banga from the beginning rinakuwa nera sabana bake na bora nyore from it's a family yo a condition ya arthritis na koletek nero so for better confirmation nothing in chuku when you woku yana identify the problem mbiya sabana barabwo batware proper medical examination aso confirm no ino monto monene aso confirm ngana arthritis mbiya agende nyagitarie even our hospital Tenacious clinic na bago chabe confirm the Frida abandi mali maybe bago tuligereria serero etobwate clinic na ntugotwale college igo Tenacious Herbal clinic nero na Tenacious Herbal college nero so as a confirmation as a kuhakikisha nga arthritis nere you gosasa manyinga au gosasa chinyamachi au gosasa joint mbuya gocha as a clinic geito as a daktari omayo au kolega asingia elinda chapimwe arorenga exactly na arthritis erororo na indatu medication engiye kiara bantu bawe na arthritis Frida yes naro korokwa eni dimora korichinse mwachiri chiathika akoboringa daktari nonyare komo manya ekero montago kora tebe nene mona bacheza chiabaiga bagokora amaminyoko bago stretch nene mona kero bagokora amasoezi yabo asichinga kichintambe okonyara bago stretch kero kende yine chikoirira banyaroborere bwa arthritis oh yes injomo nyene Frida, I've been an athlete. Njono muminyo kina kawele sana by the way. Na ende na akoreta mazoezi ya mangi, ayandale extreme. Kuboka mami na akora mazoezi na lift a lot of weight na and so forth because anenje na wate hope get yoko ba umuchezaji in my life. Of course yakego ngende ngumbu lakini akego bagantanga nerange babirega. Okay. So I want to say this. Ekeroro mchezaji there is training ekeroro ba trained chi steps in chiroro matekera ko ende training teliko ba instant nondo benzo kugo train goso gukwegeria guikabe ogo take chi step echi ngora chinyama chiao chinare ama uga anare continuously paka o develop resistance gose umubero yiga yani o adapt onare umubero konara o adapt Gonna takanta bie material tabunaru from tika. I need. So a training is very good. Lakini nta tabanga don't overtrain. All right? Tika ko train too much. Gento kende yonsi kere too much igego chikialeta ham. Una mono onto bata aba boxers abakuru na nechinkundi and they strike most of the parts of the head so na boto wata nga tiga kirege ndo gitu ale limitation so igo any donye ne training kole training ere lebengiya ego ikera your expectation to be siko kora too much bako chigo affect muscles so chigo affect the joint now later in life igo not chigo to arthritis I want to say it is not confirmed we say it is not possible to arthritis ekaro kwa lengo mchezaji lakini ntageta batabanga don't overwork don't overdo no yaba okorema gosemeremo don't overdo because kento gende yonse okora too much we can affect your joints we can affect ya mafutali yago chasiji joint nekelisikilia kekogera joint cha move lakini nje kurunda kwa mazoezi unalengia athlete I want to confirm to you I need tinda twara communication chinde chionse as joints so I think exercise kelien kialenga too much yes Joshua Orego niga koboli ngagitengwa kwanera sense moye miaka akoboli nga kero kende miaka nere era ikomonto anyore oburere bwa arthritis yes nate banga below 40 years nabora anyore chindagera nabokoli by the way Frida enate banga chini ya miaka 40 unaona chini ya miaka 40 nabokoragera buya chini ya miaka 40 nabokolia mafuta buya noche Frida nabokora anything nonye exercise nabokora buya lakini ntaito gotebia baligereri bana iga na abana masoesi yogokora taba too much because ntaito kwa there was a friend mzee olenge ya athleting ya na enda alengo muskali so alego korobo skali na enda alenge umuminyo kiumbia but I want to tell you Frida
mugako yekera igete 60-70 years na developed arthritis. Na indaga tukamurigeri paka chinyimbo chiriye seke usichi ogotarera lakini tachieti kugwena nchiamu affected. Na indaga ronje na kugwana komo na bare konte binga na kole to buskali amazoezi ya mange na indaga acha agakora amazoezi adasenga nchari ngo muminyoki agachi affect chi joint chiamaru no abate shida nenda sana. Yes. So igonga kidateba. Emiaka 40 years and below. Lakini asuburuiro bwigabo gocha mono 60 years and above. Arongo cha bole mono onye control inja betororo in previous times. Yes. Abiyake gimo mwancho muliani otogendete gusangana Dr. Musmali ko Tenacious Herbal Clinic na Tenacious Herbal College asitogendete kwimenya oborere bwa arthritis. Korende rindoche amaboli agendete goswa naro nyere ko bagako bolinga enchero monta amenyete gosekero konyoro monta akonyugo sesigara na nyere ko bagako nyoro oborere bwa arthritis. Korende ndeto bwaterere gabu teatra so asensemo ya kabere ye studio to koira na no chikonyara ko bago koira neli ali bolero. Good. Yeah. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi. Ayene bundi yo korosiestima gose nkuwaga chori nyumba yao nako yebalera bono Roka Electricals neduka yoko ni ebintu byestima ke wholesale na buiga senjira ya retail nigo babwate ebintu byonsi byokubeka estima buna chi circuit breaker, lamp holder, consumer unit, showers, chi extensions, earth rod, chi cable chi socket na top plugs. Onye gotagete chitaya, ceiling lamps, fluorescent tubes na fittings, floodlights, wall brackets, panel light, downlighters, street light na boigo ebingere byagesiere mbabweta boigo chigulu cha konta na tanchit no konyora chi conduit pipes, circular boxes, switch boxes, cable ties na insulation tapes. Batalere asamagacho Anyatero Plaza anyenibinkia National Bank ground floor Hospital Road imeyumu chukisi akesimi asenamba enuti sanu na ibere yemo isanu maizetu isanu na ibere yemo kianda isanu na isato gose enuti isanu na ibere yemo isanu kianda isato kianda isanu na isato gose enuti isanu na ibere yemo kiande noti ibere noti isanu na isato enuti. Roka Electricals ebintu byonshi byokoro systema inseye kiramekemo soa asumutandao insemo ya YouTube urikirieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabarya baito bemerubyo ao boigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu bwomugusi. Enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakurwalia gutumika maryogo yemete amarwiri buna asthma, arthritis gusuko bimba kwa maboko namagoro, fibroids, diabetes gusoburwiri bw'isukari, cancer chonsi, libido obuburwiri bw'ikinguru cy'abasacha, high blood pressure gukeyo bulito bw'umubiri, amarwiri yerisangwa chi allergy, gastritis, fistula, bronchitis, epilepsy, ulcers, insomnia na yanda mange. Kimashini cheito gochi gukurigire choka nduto gokoereza bunurwarite wata tebina yiga buna boti bikorara gabu ngoigundo bobe igabu gintu gete na gintu gete ngokorekana kiri ekara tu anyorre tu akurire to konyoro murwire oyo atakire gokora massage ntubwate bitanda bya massage ntubwata abanyagitari bakora massage. Naboku mwakiresimi omudirector bw'indigitali yo Dr. Joel Umayo asenamba enoti sano ibere isano nemo kianda ibere inya isano gosomurikere email gochia info@tenaciousherbal.co.ke Waigo naboku batalira asensemo ya kisi yogo asebara kugenda Nyamira enyumba ya uraiti Tenacious Herbal Center ububweni oregene omuri
abarigiriria bwa television ya Ndizi TV bono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigiriria kurwa chikaunti sana na ibire echo kirasorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo kirase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe kubwatekana nobonie bwito bwege kigetambe asense mu yebinto byogutumika istima nigo ya enekigwe buna nigo kubinyora imiyeduka yemo ya Light Tower aserigorianse nasobwamo nigo tubwate chitaya buna colored lead light ebirobu bya fluorescent fittings snake lights chandelier lights downlighter security lights na motion sensor lights boigo tubwate assorted garden lights conduits fitting sockets industrial sockets na insulator switches neji socket chechingencho chonsi boigo tubwate chi ceiling fitting chi cable au meter boxes switch boxes, chief fuse, circuit breaker, conductors, earth rods, consumer boards, power extensions, fridge guards, showers, na lamp holders. Boigo, ngo supply bare ime Nyamira, Migori, Kilgoris, Homa Bay, Kisii, nechize mochieta naine. Na bogu tutarira ime yomo chokisi, asama gacho a old Sansora building, angenegete sini kanene gechigari. Gosi otoa kirisimi, ase namba, enoti sano na ibere yemo, inye marakabire, enoti sano nemo, gose, enoti sano na ibere, inye enoti, isano nemo isano na isato enoti, eyemo isato. Light Tower, your one-stop shop for lighting and electrical fitting. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Chumuligire na ndengo kwa ligani ya sensemo ya kabere asitogendete gusanga no munyagitali to Obochenu-Tenacious Herbal Clinic na Obochenu-Tenacious Herbal College asitogendete gukwanira obureire bwa arthritis konya tutaraso asumutimoko muntu narutumya SMS onyara kubaga kubori ekero enchiru muntu akomenya osekero umuntu akunywa sigara ataliko kwa amazoezi na nyara kubaga konyora obureire bwa arthritis tiga omunyagitali to Dr. Musmali anyara kubango gagutweresera. Okay, biamono Frida, no lio tomere di swali biamono na ndi biamono asegincho gotegerera. Arthritis unatuika gukwana mostly ngake nyingi egocha mono asengencho ndatabe impurities. Yani imeyaito manyinga tari clean, nyama chetu njiri clean. To benga toxins. Chira ase system nyinge echindi chachi gotora ase joints ase lugha nyororo yekurusi. Wana nata kanda bengo kunywa sigara na kinagwika ninga okolie nyama egusambwa igotinte betie nyama mbiya kuigunga enyama oyo koli na bakoyeka oyo koli na bakonyorosi na konyorosi na ende nata benga enyamero yeyekwa asenga kientambe aso goite byanda so na kinata kanda benga ase sigara enyama esambire amone sigara chikemiko nchire chikumira na chikogwekana okay na ande na tabengi sigara ne bwate chikemika nga chiri fusato so igona takanta bengi sigara kere konyuegwa enyene ne bwate emechando ya yakoleta asomubere una mono keruto cha kwanira cancer Frida to gocha koranga ubugari bwi sigara ne mechando bokoleta asomubere ito nga kiongana wana takanta benga arthritis aso kunywe sigara okay because yakoleta impurities oxygen te gotoke nyinga asomobere digestion te ko bengiya embe egwitana na asomobere telingiya because nyasaye tatongete nga amanyinga burukane nerioki abanchwa so wanata kanta ngi sigara ero
ntware gocha kunya associate gosetonyerete because automatically nkoletere toxins as a system igonche nacho gosabanga jetete yonda tebenga onywe sigara anke gose onywe sigara gokoragira buya gose onywe sigara gokora mazoezi enare batabo mwanshwa umurigereria ayatige sigara pi ekiere sigara igekoreta emechande imenga as a system naende ngochangire koleta na arthritis yes Ruth kwambuka kora chinsemo chiri chiario chungo akobolinga abasubati mbagwate risk yokonyoro borire bwa arthritis yes nasiki nainde kogero yes so as a research ere confirmed of course ngocho kwa na nalenge point hiyo igonta tabanga bangina mbagwate risk yanane yokonyora cancer not cancer sorry arthritis 3 times more yani wetani men yes so nagiratanga buna kwabo buna moyo minto ya boriri na bondo chatu watitibia sana so bono abangina mbabwate yani mara gatatu wetani abagaka asengencho yokonyora arthritis 3 times more now una mono naika koeresa totebe auto intoxication a system okay tiganta benga exercise amazoezi is very important ekero monta akora amazoezi engozi yaye nko igokere skin ya eliminate toxins ekero monta akora amazoezi ya mange chinyama chiaye nko eliminate chire ochafu obonge yani muscles nko eliminate chire ochafu obonge so igona atakankwandere nga mostly our ladies batari gukora amazoezi unaigote Frida because ya mazoezi nkokonyale ku eliminate one amazoezi abangina abange mbanje mazoezi are you getting that lakini tusikonyora abangina bali banje tokolega asi ya mugondo mono level research confirms level yabangina abakonyora arthritis igerense kubwa bali batali gukora amazoezi so amazoezi timine tingogenda mugondo lime kabisa lakini yakero kolega asi yao ya kawaida bono naleta batebanga abangina ase maybe nature yabo bakora emirimo yabo oranyore bakora baikaraste bakora business bakora hoteli bono sini biashara byechianga usene duka most of the time okonyoranga chindagera chiria abangina banyasaye bakoria teriko bali bagabaende gukora amazoezi abange babo nainde Frida endagera natabira diet oranyora abange babo bakori endagira ere soft yani turatebe kugurwa kurwa se supermarket okay nendagira yiga ere refined endagira refined yani esire mono maybe enyama esire obosio boigobonuke mono kwanyora chindagira tokuri chapati mono I'm sorry to say that amandazi twali mono so endagira yige nyinge telikoge kogendanda yachikokonya digestion ku eliminate obochafu lakini goteberanga toli amatunda amange kiara matunda lekere kirasenda toli chikarot chinyinge ekaro chikirasenda igo chiko babune kiabuso ke kosibienda tokoroka fiber yasibienda yagera digestion yababuya na fiberia yachikurusio obochafu bori in the system so lakini hata benye diet boikatonyerigere limono eye nata wa mazoezi amona na koragira the type of food ilitokoria so number 3 nare goteba psychologically might stress Frida I wish to chikolie ngakie moto kwa stress akero monto abwata a lot of stress omubero yo monge gose imeyaye most of the time umubero ole stressed yomugima so igo konyoranga toxins igo chichire asomubere konyoraro sete okay okonyoro mubero ole strained toliko relax toliko rusi toxins bune chinateba so stress nerongo changire sana asa moroira mange agotoka as a system yeito comment on arthritis yes obiyake gima mwanche muri twanyera kwa tokwemanya oburire bwa arthritis twanyera kwa tokorigereria aina yoburire bwa somobere nabo igoni ngikerarete oburire obu korende omwanche muri na tete komanya ekera bwate oburire bwa arthritis bimenyererio mbere bibi so arthritis
na mbeyemo chisaini chiaye buna bono ne biara na bokonyora biara bya bimbire uko bimba kabisa na bokonyora biara binde biko buna biri biko enda bugeka all right yani biara mbire ngaini geko bimba kende gyataka kulinga kagochia kende gyataka kwenda gochia gose no kubwate gento turi konyara kubwata there is a lot of pain the ukoigunga igokora swa unabono iyo ngakiresi mibono mambia na manya karanta binga kuunga ko bituna gisindani ase ji joint chiaye na manya automatically that is na berabe arthritis lakini akiragocha na bagocha se clinic to confirm nech machining aki na arthritis to muchagire treatment ase ji joint chiamagoro gose chi gaiga osama goronse igokonyora chi joint chiri ogusinyugosuka ogosuka chiakobaroka ogosuka chiakorasa so that type of pain etogo suspecting an arthritis so enata vile tatogo suspect lakini wikatogende ase examination ase nyagitari korengwa wakikisha nga eyena arthritis igone imanyere narwa naboko kunaga ko igore libirera kabisa naende kerobo kendu borororo ukunga chinyama igo chikobwatana kabisa stiffness a condition yeyo nabo turanyiruka arthritis yes naro kweruka Grace Morako ruchinsemo chirichiatika ako tebanga kerogende chinsanjiro rako igu ekerago tenina yugali yanya kubanga kaka liko lingamna liko rusie sauti gete obune kerogende no borero kwa arthritis borabe yes na chirenjera kwa buri kerogende you see asoko ligere libosa Frida let me tell you asoko ligere lya nago feel nago kunaiga nabona nate bali tsagani tokonyara batabanga na arthritis so wika orengwe for confirmation elindo kugwene kugo chake bono oyo minto mbya sana ekero unabona abantu mbale bagutara ekera gutara chi joint chia magoro ekera gusuko kagale chi slippers ya begete all right so chi joint chiri chiaye kelisi nkeyo geisa ine natumie ruge kelisi gosa mafuta aseluge litokonyara koiwa lakini nende there is a joint oils chigoto kororo lakini asike usina taka kororo bieluge ina tokoiwa na talikelisi kiega aligocha kwaka lakini amanyinga ito enchera nera mafuta gotoka ase joint korashinda gera tokoria so ekera muga kubuga migona ndi ninchikururi mediende ekera muga kubuga negwena to confirm ngana arthritis lakini onye pain teyo naende to bimbeti na mugo ka kubuga then tinga gera tinga arthritis lakini mbiya ko confirm yes hai mimi ni Mora niko na shida ya mgongo kuinama ingi ndakore muchando yo nyale ko bagokoera okay mbiya soko bole Mora korko Mora mbiya mono ekarato kwa ne shida ya mugongo etobwato mugongo korwa iga ebigoti pakanse okay so nabona chako gani Mora onye ndi chinza chiatoka maybe you can call elinde understand yake because into bwate maybe goso okagwa goso gatuomera gose gacha busaigo ogusinyugo kunama na inde manyene ngakingana ngakiyayirire okay na onye tonyoliti an accident gosito tuomereti then nabonda alengereringa nabera arthritis lakini onye umuntu tuomerete gosakagwa gosaka buguri umusigo by the way Frida tigante bya abantu baminza bagusinga ekero kubuguri umusigo tubaise kubuguri umusigo muri to bwango ngonda tokwa na bode bake kidogo tubaise kubuguri umusigo bwango go chimotu buguri umusigo nyobeka aseriru okay ekero kwa betolira aseriru bono nyobuguri obeke moto gosobeke ireko nkorande misige menge to kubuguri ekero kubuguri bwango iko go affect chijoint chomo wango igo chi affect gosekwagera chigo ka gosichia strain bwango yagera umugongo go chigotwara dislocation na bachi joint chiri chigo suka so ekalo chi asukire wachaka gotwara severe backache igo yo mintomora
na very beyond ndanyale koira ndia sebono lakini ndase bata medication nero na treatment nero roro ikera sande na romaite akoba severe backache mpaka waisi kogenda for further treatment or called operation okay goso igumu aina ya mushipi okobeka asenge nchogo control the joints yakigima umwanchi umuligere yani gatogendete gusanga no manyagitali to Dr. Musmari akora ase clinic ya Tenacious Herbal clinic nabaga akora ase college ya Tenacious Herbal college konde twarit koria rero niko twari gukwanera oborere bwa arthritis na butogendete gusanga banyako bwate libole lindelians na bagotoma MSMS gwetera enambe yirega bwa screen yago elinde umanyagitali anyare ko baga kuiraniria konde twanyere ko batoko kwanera oborere obo twimanyire imboro ireki ngakibogo cha ase omubere naboigo ebimanyererio ekera kwa edigereria somubere obo onyara ko bago kumanya oborere obo bwa arthritis korinde omwanchi umulie natete kumanya ekera kwa nyare ko bagwa kwa role no bwate oborere obo Tenacious Herbal clinic nakie ko nyara ko bageko kwa amalio na kiboko bwenigwa ngobwena bole okay ase Tenacious Herbal college actually na college ya chakire in East Africa gose in Africa gosa sengima unango kwa na botambe etole asengi nchoko banga emete ya gusi gose obugwenye bw'omu gusi bocha asenjere ndonge una chinse chinde cyakorire Frida no manyete ngase gusi tumatuso no aware of that aba gusi nabo bwate oburwaire yani obugwenye obuyikira n'ubwemete in Kenya nabo turakagere chikabire chinde nchibwate buna abandi bagutaria lakini abamanyeta bagaka baito n'abantu bari gukora paka nonye no kubara emetu konye chinyagitari cyacha n'abagusi bono enyagitari amone college tukanyebanga nga toso ikwigeria uburwario obuiga gwetera semete goso butongi bwa Nyasaye igona kiekora nga Tenacious Herbal college na college enede abanafunzi barororo enatebe group entangani nerange ku graduate umwaka oyo iga they are so happy bagokerete college na endengo chiku graduate bale na ende baba abanyagitari bakora treatment bona sa arthritis igonda tukatabanga se nyagitari etiju machine nchiro Tenacious Herbal clinic egotoka jogo ayogo ikabasongo otebe Tenacious clinic ingocha gose Tenacious Herbal center so ekarwa ikirororo umunyagitari no bale daktari omoyo no ale Joel n'abanyagitari bande treatment ya egochaka na endugweni we amaliogo unnatural atali gutwara any residue atabwati any effect amaliogo ama actually are very confirmed na ende Frida ntatenga people recovered abantu bagwenire bachireka bayira nrasiga sikyabo cya kawaida yes igo treatment nero hawe balenda serero tubataracha se clinic maybe onde nero tageto gutanga uburoiro boiga nabona cha kuruchiri medicine nini elinde ngere sake buna tukugiria psychology ito nchenda se herbal department ase buna tukugiria ase inchira umontara nyale gutanga na kuweni bwe komanyene ekere shide ya chakire na inde taraki na mone moletere chishida yes na kinchira kitoko nyara ko batoko bweni boriro bwa arthritis good bono umurigereria naleto kwa ebitango bike usichinchiranke oranyare gukora ebweka elino nyare wikera asoko igubuya ose over relieved omanye konyora chinchiro chire for further treatment as a clinic number 1 onye kubwate shida yechi joint echibuna nate abana eresire mbiya otige echumbi baite chumbi abantu ngobeka bale omonyo no rokoro kweke usi so kobeka omonyo asendagira abande ngobeka bale too much okay ekero kobeka echumbi ya too much eyende go chiareta gishida buneje nateba aseji joint yachikogera arthritis yanyora libaga lyobukina unabono ase chumbi nyinge sabantu babwate pressure amanyinga gwakaigoro echumbi yenda bwe nyinge tegwena tiabe kwasendagera generally asomo bero mwanya bantu chumbi tegwenda tiabe nyinge egwena tekwabeke lebenke buna liliwete ngateigwere tinaliere bija by the way so enyinge go chialito ya manyinga yaso aime yaso akoleta other complication buna bona arthritis number 2 ekero bwate joint echi oso iwete pain mbiya o new sukari yanke igona atebire chumbi and Frida na atebire sukari
So esukari ero ntaito tabanga esukari karo ya soiro mubere gento nke ya komenta. Okay, esukari ya kawaida tu. Lakini ngwansere. Egwena tatwali ebintu bya esukari ere natural, Frida. Una mwana toli amatoka ale natural, toli emesi, okay? Toli chikarot, ebintu bire natural, toli matunda maitana bwate esukari naturally. Una bono lemons, una bono oranges, una bono apples, grapes, igo chibwate esukari ere natural. So ekero to guchaka kwira na igo asijindagiri chia botambe tayari arthritis. Ase condition yali guchigukina igo natural na bego swagokea. Gona tebire sukari na tebira mune chumbi. Ena mbende ena ntagete kogenda nelinga kitutigendagire yiga na taba muna bono gusamba kuri kwenya makora kuntwatiga gosi twegeire and by the way no nyendagire nde gwansa munwa ekero yasoira system ekolete mechando mbiya twanyetiga. So na ende ntoganya pakere temechando. Igo bono na tebire sukari na tebire chumbi na tebire na enyama eye yogo sambwa. Bono chindagira nchire na ende chire chingi ya guseri mediende. Asoe omubero mbuya oliye ebitungo bire fresh. Okay? Ebitungo bire fresh. Gosera bo garlic, kitungu saumu. Muligereria na ino motegereri na recha gwatebinga aso gotango buroiro bo gosasa ko bo control gosasa ko bo keya oise gotwale gitungu kire fresh elinde kwa Kenya kire fresh kwa burukania ne tomato kwa nabora beke kitungu saumu na birabe bikenyi bibe fresh obeke enyanya ne beetroot gosene orosie salad ye beetroot amone carrot and then you eat them. Endagire korkwege tunguo na kikere natural to bwatenka tutali kubura mono ekero bya soira so mubere ebikorosi joint age. Okay? Bikorosi joint pakomo gongo igo what the ability yo restore chinguru cheji joint amo na ensemelia liyo linata baliko cartilage likogera joint cyatwara amafuta engozi yele ko cartilage ya develop yatwara amafuta igo nkinataba igetungo gekuliye gwekebese okay gekuliye gune salad that is very important kera ebwate chimineral chingiya chigokonya chabo calcium chire direct chiko work on the bones egento kendo gokora ntobwate plant ekorokwe parsley parsley ntobwate parsley ntobwate ne celery chi plant echiga chise gotumika une salad chiburuka ni gwase bitunguo gose you boil them for around 5 minutes kwanywe juice yaye igere very important ase nchoko nya mauga amoneji joint amono restore amafutalia agwana togotoka ase joint ekogera ya chi amauga chigotwale shida gose kobimba a plant ende Frida are very important ekorosia toxins ige ekorokwa a plant ekorokwa stinging nettle stinging nettle stinging nettle ro maja se kusifrida ige ekorokwa lise lise plant iliyo kuna iga when you touch it okagane chinjoke cha korasa yes that is that plant so lise lidia muligereria igodeligi ya mono ekarolia soire in the system ekarolia soire kwa nyure dia soira system elibwate chinguru cyoko rusi esumenyinga asomobere okay aso gosibya manyinga aso kurusia uric acids aso kurusia accumulation of toxins yani ubuchafu burase omubere omugima igoko genda chida ikankenke igoko genda isiko yandrende shortcall ekero gwachire ogokonya ku eliminate ubuchafu burase omubere gokogera arthritis echigotora asegi joint lise eringa kiri gotumika because abange na baraga nikomanya okore tali seliomete lire powder form because inko ni wale of course ne clinic na ntobwate linge Tenacious Herbal clinic ndiro linge lire pure lire measured buya ligotumika to standard. By the way amalioga manga gotoka Tenacious Herbal clinic na amalioga are confirmed amalioga rosiri buya and then ateba Frida ekero liogo linde lionsi likorosi kugoika hygiene obo safi bobe iguru mono muntu gwesibiti amako buya muntu obegete chianga buya muntu boro asakoroseria le buya asetiri buya
that is what we do at Tenacious Herbal Clinic na psychology na butuko iligo Frida. So the tekero ligo ligo so aso mubere ndichi kolete mechando libagali alenge kugwenya. So igona tebanga asili sali to bwate in the clinic na mali oganda arororo akugwenya diseli go korichi 1 tablespoon ege chiko iketo kolero machere obeka amache chire glass unaya kero kwa bikire amacha gusamba obeke glass alafu okuneke kero wa kunekire agokenda kwira around 15 minutes o kenonore onywe naende diseli ga Frida mbu yakuburukanie beetroot beetroot okay ni pieces che beetroot higa elindo burukania asa macha ya iga yilise ime orutekero lile hot alafu ekero bono lyakendire igo konywa a very purified juice eliminate toxins as a system engima including a condition ya arthritis. Yes. Vyakegima omwanchi umulierera kwanyera kobako igwa ng'akichiri media kero montabwate arthritis ningi abwenete gokora. Korende naroro otoma ujumbe yae akorokwa James Nyakundi korwa chinsemo chiricheligena akoboria nga ekero obukendu bora konyara gusekera iwetha irembe. Ng'aki omonto o arthritis nemente kaso mubero. Yes. Actually naika gukwana Frida. Arthritis nyinge kero bukendu bole okonyora nga muscles chikwegosa. You see muscle chitaito gutwara liberera kwanyore chinde chigo Stephen. Yani chigo chinyama chikumsana. So nate bange kero bukendu boro bonge konyora omonto bwa arthritis gose chishida chi joint oburoiro bwege bokomenta oigubobe o feel uncomfortable. Igekero bukendu bole nguchibule bwa menteka naenda soko kolega asi nyinge na arokera omonto bwa arthritis nabakwa korosa chijoint chiotwale mechano ekera kolega asi nyinge. Yes. Abyakegima naroro kwa James Nyakundi korinda aboliri swali isko ya arthritis agotanga ekere ngoro yo monte wa kabwango bwango. Ningi kego chikiagera. Palpitation. So kere nkore wa kamono I think maybe the next time to go and go your heart. I think enkoro okay. Nabora nyoro monto lire ndageragete in the first case. Olire ndageragete ego stimulate. Ekogere a heartbeat ebe igoro lakini after some time naboko nyore ko ba normal. So nabara tabatabio yo minto maybe next time to watch akualega nigoro ye heart because nabora nyol there is pressure. Okay, obo montago to pressure. Egere palpitation ogwaka gwen college ko ba igoro ose other related conditions chigo geren kore yake igoro ose nkoro yo kanebwate some infection osoko gani gosarwarire elinde chikogere chigwaka igoro palpitation echikoba igoro. So I think nabo to gukora nabo to ko moye number yesim ye clinic abagwaka for further confirmation. Natete soy ase numero tonya ko to kwanera igoro ya Tenacious Herbal Clinic na bwa Tenacious Herbal College twarigere irio oborire bwa arthritis na maroira mange twanyare ko batokorigera korwa bumaega bono nintete omwanchi umulie natete komanya Tenacious Herbal Clinic na bwa Tenacious Herbal College ingaye gotoka mbiya mono ntaragenda gwe Frida nazo kwana nga ase remedial na kwana omontana le gutumia activated chako na kwana le go deactivated chako mono okubeka samache okubeka glass kwabeka amache kwanywa. I want to tell you activated chako nero igibwata chinguru choko toxins chiri chikogera a condition nyingi cha morere chikoba in our system. So igotali arthritis yoka karana kwa na lise karana kwa na activated chako karana kwa na those juices igona liko bwatira ne morironsi lakini mono ndengete arthritis. Na ntobwate tangawizi Frida ntobwate tangawizi eye korokwa yesongo akibone korokwa tangawizi. Okay. Tangawizi is very important. Ekero monta iwete ji joint lakini atakamba tebi. Ji joint cha echi woka gosago sinyuko move na ale gotebanga tangawizi akuburukania amache make. Okay? Asigi kia soko boko kwaye. Tangawizi yeye na bago sigikeria asiji joint. Tigango ngirole. Tangawizi ya powder akuburukania amache make yanyisigikeria okoboko kwaye alafu amanye gusigikeria
asiji joint ngokonyere sana ko relieve pains ere nyinge ase amaru gosase ji joint gosase amagorokoro inse ali asabimbete enambende onyoko nyara na bakoleta kayini pipa kayini pipa so asengin your pain na bagwe sigikeli external use for external use na bonera gokonya ko relieve pain so na bakunywe tangawizi akonye burukania lemon na ende na bakunyonya tabwati chalsa na bakunywa okay igona teba lemon litunda liro netangawizi na bakunywa lakini tangawizi ere sigikeli na ende external asiji joint nengi yere sana so go treat bono Tenacious Frida Tenacious Herbal College igona takoteba na college twachakire gagusi na enda abantu abange banyanchire na enda abantu abange bajoinire igona takante benge tubate our classes chigenderete na banafunzi abange na ende tubate computer classes so itubate Herbal College na computer classes asa banafunzi abange bale bago take their computer studies bona Tenacious Herbal College no ere nsemo ase Twin Towers aigaso muchibo songo Twin Towers ase umoja building opposite yake ase Equity Bank aigaso muchibo songo so igona nare gotebanga balipa baroche buya kiara bona bono ga igatingigere tinkore ntobate lupus urerweji joint ntobate Lyme diseases ne chinde lakini karo wajira se college tutafundisha kabisa na kuegelia na koba other remedies gose pure medicine pure herbs chigotumika sengenjo yogo shugulikira muroira yeiga igo asomo elio ndengeretinga Tenacious Herbal Clinic osabo center oburwari bwaye buri standard ya igoro no munyagitari Dr. Jerry Omayo n'abanyagitari bande bakolega singiye but then anata kante bango gotete gotwara attention bwango ogwente gwacha mambya ikero se gocha chinsa bono guna bochi mugaso na bora anyole laini ere ntambe so uno gocha bwango mambya bura treatment ya go take place na ende buno kwira na mapema yes ase ensemo ye college yes. Kerekendo mwanchi mulie na tete komanya nkiota kire gutwara komanya gocha ase Tenacious Herbal College usually ngonya gotebanga asaba gusi asaba gusi buna bono daktari pastor Nyakundi actually pioneer ya gusio mogako manyeka ina se anyway na naligeta bake bitabu na ndese kwa no nyankisi library na bako nyore bitabu daktari Nyakundi pastor aligetebia so ntubwate bene ba references ebitabu ebya to kwegera na ile chi library to gosoma including technology aso kwegera Tenacious Herbal College ono gaige college enale gotebanga abangi na bagusi abagaka bagusi bali bamenyete mete ya gusi inchu twegere ase college inambe yamo because abagaka mbaro in fact bakurwali biya sana okay na ende bakwegeri biya sana na ende abande ntore na barabu ase group in fact they are so good kwasa no ichi seminar bune chiga kara twatware ichi seminar twegere mete ya gusi emenge yabo na ba advice twatebe mete yiga ba daiwe banyagitari tokonyara gukora yebweka so abagaka bali bagusi nabangina bagusi torase group yamo ase ko promote mete ya gusi na ino nabakire mbiya mono bona archa batabanga bali mutaranya ole certificate ase nginche mete ya gusi gosokurwania okurwali weterase ke gusi incho ase college mwegere mutwaro juice buya mutware certificate na ende tulende uburere wetu bweke gusi okugwene wetu weke gusi na nataka botambe ko tabanga burago limboya uganga mboyo na abantu abayiga bakore program yeyiga in fact naba Kristo abande naba pastor abande naba Alicia abande naba kadikista abande chi kanisa pastor so tutata go promote natural healing oye ine group entanga ni Frida eya akabire nto bwata abanafunzi abake batage tugocha kuegera okay na boto tabanga kuchaka D up to C minus na bogo cha kuegere certificate level alafu C plus go chigoro go C go chigoro na bogo cha kuegere C minus and above na bogo cha kuegere your diploma I go take it 2 years karo kuegere we qualify you otwale certificate yao wono no chiko chaka Herbal Treatment Clinic in fact you are certified or confirmed
o tokole graduation ingia na inde na bonta gete Ndizi TV moche gukora coverage buya ikiara igana mangana njiru na serikali yaito county ya Kisii kwasa na obe igolete program eye ase Twin Towers College bagachakia college igom every time ngocha bale bana ko monitor ba find out ngakia college egendrete for further development. Kero kende mparoro bago kurigerie korubata iyo imeyoro gongorwa busie na bokere kendo ko bae namba yesi migosobata ichinsemo chichio mtandao na kibakonyora Tenacious Herbal Clinic na Tenacious Herbal College. Okay. So na kinacho batebanga ase bali fa chinse chinde gosa outside gosa torata diaspora bata yete go join na banacha batebanga ase Facebook yaito is Tenacious Herbal College na bogo to connect go ruororo gose Tenacious College Herbal College in Kisii na bogo to join aso mutandao ase chi connection chionsi and then you connect with us. Otherwise, also confirm, because also wata na nje for further communication. Na wango kwa namba ya NSimi, ili ndeto connect mo, unogo join as a online studies. By the way, freedom to wata online studies, echi aso montala join, na nabago study, akole graduation yaye, to confirm ngawero mwenyagitari. Yakigima omwancho mulire buna twanyaka tugo sanga na Dr. Musumali na bongo kwali bagali omwelio oaligani bona abantu go just Tenacious Herbal Clinic na bogo Tenacious Herbal College ekero tugo kolera ngotebanga ase Tenacious Herbal Clinic munyagitari ito Dr. Joel Omayo kwanza bakwani na indo bakirenga mbia mono ase ngencho wancha kurigereria egepindi kegana kwegera ase ecology yaito amone clinic igona ndi twabaleka ndi tobese gutwara burere bwa bugo chanda just come to the clinic injwali ase clinic tobate chi machine chinene entobate abanyagitari including actually tokoragwa no munyagitari to Dr. Joel Omeyo elinde amurira yo including arthritis ya gwendire abantu bache bagwene ase college intake is ongoing na boto bwate different levels unogocha unogoso ase level yawo yogosoma elinde bwegere abande male bako bulinga nto bwate short courses yes nto bwate short courses kero wa ikirororo na boto ko beka asogwena te kobera asogocha ka kwegera however tutatu go stressing kero wa ko certificate na diploma na boko nyoro kwanyo enough information ekonyara kogera kero gochigo chaka your treatment usogo chaka clinic no bwate enough information bono twabalega ndire mwensi ase namba ya nesi maybe aso confirm mono igere 0715 025 922 0715 025 922 na gukorika Musumari. Yes. Obiyake gima omwancho mulirire buna twachagete omorobiri gatwanyera kwa toko bana Daktari Musumari korwa ase Tenacious Herbal Clinic na bogo Tenacious Herbal College ase agendere goto semia amange gwetera oborire bwa arthritis korende asamange na boko mwakera esimi gosotalere clinic kyabo ime yo mochobo songo elindo nyara ko bago kwenyorera amange asabor kiwono bogotara ase Tenacious Herbal College elinde oimanye amange buna twagachagete kurwa omorobiri bwensa kyamambe ntwalenge na Brighton Makoli kolende egana to gikira omwelio elitaria ne Frida Kerubo na magaye chikamera sokone kimna ebicha na boigo eliogire gwikira senchira ya benenere John Kibati ngokoganeria oboligereria obuya Biamo.